Governu liuhusi Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura kontinua fó apoiu ba ensinu superiór privadu iha Timor-Leste. Domingu ne'e, Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, José Jerónimo hateten, governu kontinua fó apoiu ba ensinu superiór privadu sira, aleinde tau matan ba UNTL ho IPB, internu propindas, ba estudante sira, profesores, no mós formasaun ba língua. Governu kontinua fó apoiu ba ensinu superiór privadu. Governu tau matan ba UNTL, UPB, tau instituisaun públiku, maibé kontinua fó apoiu. Fó apoiu ne'e ho hanoin ida. Atu sira bele hanoin mós estudante sira, sira bele hanoin sira-nia profesór sira, sira tenke halo formasaun iha língua. Tanba ne'e mak iha tinan ida-ne'e, governu kontinua fó apoiu ba sira iha buat tolu. Ida ba estudante sira duni, ida ba sira-nia profesór sira, ida ba formasaun da língua. Ne'e importante. Tanba ne'e mak governu kontinua fó. Agora, kona-ba sira-nia propinas, governu fó subsídiu ne'e, hanoin sira bele hamenus sira-nia subsídiu. Sira iha autonomia, maibé saida mak governu oferese ne'e subsídiu ida, fó gratuitu, sira mós tenke hanoin oinsá bele fó, saida, propinas ida kmaan uitoan ba sira-nia estudante sira, ou fó ema selu teze karik, monografia karik selu uitoan, labele barak liu, tanba governu fó hela apoiu. I ba instituisaun sira ne'ebé la kumpre sira-nia relatóriu ne'ebé governu hatete ona, i ami sei halo desizaun ba. Uluk, balu 200 resin, balu 300. Mas tinan ida-ne'e ita tama ba de'it buat tolu, balu bele to'o 100 mil, balu bele 90 mil, sin, 90 mil. Depende ba sira-nia ezekusaun iha tinan liubá ne'ebé subsídiu governu fó. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.